Kadokave solangdo arat a-Karbi an aphanta neli kardom nangchipilo. Pini neli eson alam paklangji aphan neli sistiklo. Atipi alam ke lapu henlo, itum Karbi Anglong atum ba Karbi arat atum kai chethanver alam, atheke Okra Mikir pu alam itum arjulongbom. Ha, itum bihek thek pen arjulongbom. Lasi Karbi atum aphan ke Okra Mikir pusi kipu. Ladede akhei tin ta amen dorek. Ahom atum aphan ke Ohomia Kharkhowa pusi kipu. Markhowa Bongali, Dharkhowa Bengali, lapen Noga Letra pusi kipu. Akhei tin ta lason alam dover. Lasi itum Karbi Anglong, itum Karbi atum aphan ke Okra Mikir pu kepu. Laso alam le itum ason macher-o chethan nang. Lasi labangso alam kethan neli ke choklim pu aphan kali. Lake kadokave ta chinilo, atum kadokave ta theklelo. Seta neli asok-o paklangji, neli kethek ang chini an paklanglo, alam aphan neli sistiklo. Lasi Okra Mikir pu konatsi nangkeklang ma? Mantu ason pen nangkeklang ma? Ilitum aphan Karbi atum aphan Okra Mikir pu nangpu ke ha hithi borva pen, ba hat along pensi itum aphan hithi borva pu nangkeklang. Lasi hako ahut itum Karbi atum ta bojar dunpo, kechojor kecholang chokchedet, thekthedet. Lasi bang nangnek choidet, lapuson jo. Lasi kepusonsi kechojor kecholang chokche ma, alam ke lapu henlo, kechengsi abang ethe chini alam chethan sinang. Inut amonit bojar phengnu chojor damlo. Labangso kechojor ahut bang keche aso atum abang ke hai nuthe, hai nuthe, hai nuthe pu amat anam pikang de amat namju. A-Karbi abang pulo, ai ko ne pini ke bojar mepik ko alon si nangde, seta poisa abang longle pinlo. Asa tuji pulo, Okra Mikir atum ke phengve nam ita, thangta pudekthe pu, tang ison abang ke. Ako hini abang ke langdam nang, inut asarpi, pi soso, bonghom chojor damlo. Asarpi abang pulo, ope, jula nam alomso nang bonghom lang ha dei, ne pu damrai lang dei. Pu dan asopi abangsi labangso bonghom pajor. Keche atum laso bonghom arjulo, kenamji pulo, kelang amat, oso abang hang are. Ope jo itum bonghom ke jo bang apon pu tangho pu amat chin pen hivik dore, hivik dore. Ma parok aphan ake ari thengkloi. Hala sut pulo, oh, sala Okra Mikir pusi pudikang. Lapuson kechokche dolo. Inut amonit abang pisi mathalo ma, bonghom ju chojor ponlo. Thengkoi. Athe, abonghom athe, ethe aduli. Tangte thengkoi lote isi akep longpo. Inut parok abang vanglo, bonghom abang namji pulo. Ne amut namdetpo, amut kanai ma pulo. Isi apho pen ador pathiklo. Isi apho ador pathiklo. Anke poisa pilo, 10 poisa, 20 poisa. Ana, prai ilina mui do, piseklo. Piseklo. Apiso abang pulo, eh, pi aparok si poisa nangpi-o ma pulo, anke laso poisa pitu seda. Poisa koch. Asa hala apena abang pulo choklo ti. Bang nangpi tangte kador tangte lake. Ong-e ngi se ma, pu ma ako poisa piso amatsi chikibuk si poisa pidet. Lata hala su pen ta pulo lake okra mikir. Ang thekthe. Pusi halaso pensi Okora Mikir amen longlo. Inut amonit ta lata thoithe bonghom chojor damlo. Hala aporok abang namlo. Ador arjulo. Amat thangthak tema chingneng hing, chingneng hing ma dora. Ma hala aporok abang ta chingneng hing. Amat karso Karbi abang ke nephan nangchelemlo bon pu amat markot sita. Markot si. Marnam bote. Asut aporok abang pilo ma sala Okora Mikir pusi halaso chethang chulo. Ako along abang ke sarmar atum nempo chojor damlo. Nempo chojor damlo. Hadak dukan bikoklo. Hala dukani abang arjulo. এইটো কি তীৰ নেকি? Hala Karbi atum matha tangkok. Itum aphan ke tir pu tangkok. Apot itum karju nangkok, masi karju. Nupak abang chetekang bup. Nupak chetekang buplo, halaso parok abang pulo. Jo, ei, nang nupak jo, pu amat nupak ajak parjar dun rang ranglo. Hala Karbi abang ke hek komarli. Itum bagi thupo komarli, makar. Lasi halaso pen pulo nangtum Okora Mikir lo ason ke. Pusi itum halaso pensi Karbi atum ke, ya, hithi borva kechojor cholang, kechokche kethekthe apotsi bang parok atumsi itum aphan Okora Mikir pu itum aphan hangjulo. Lasi non pini arni itum non nolom a-generation abang langdunte, itum Karbi atum Okora ma Okora re ma, itum chematha nang. Non la dema Karbi ke itum Okora ke kalilo. BA, MA porhi abang dopiklo, IAS porhi abang dopiklo, doctor porhi abang dopiklo, hithi borva kechojor kecholang anta non ke Karbi atum chethekpetlo. Lapusi non ke itum aphan ke, Karbi atum aphan ke itum Okora Mikir pu ke itum hanghelo. Apak te ning alam kele kele ta non ke ningje abang avelo. Non ke. Seta isi abang itum Okora Mikir pu kechipudam adim ke lahenlo. Non puta itum Okora Mikir dobomlang. Lasi labangso Okora Mikir pu ke itum aphan arnam edet epilo, ekhei epilo, elongri epilo, jutang jubat epilo. Itum la chepareng hek lote itum Okora Mikir pu pelo. Lapensi edet si chepavirong, ekhei chepavirong, elam kepavirong pute itum ke Okora Mikir lo. Lasi isi langdam nang, itum Karbi Anglong ke mo aphi PO PO pen state nangvandet. Poha Nagaland state ason, Arunachal state ason, ma Mizoram state ason nangvandetlo le pute itum Karbi Anglong ke, itum Karbi atum ke Okora Mikir pu ke kalilo, itum Okora Mikir kalilo. Seta PO PO pen dambom dambom pen aphi ke ha Tripura state ason nangvandet le pute itum ke Karbi atum ke Okora Mikir bomlang. Lasi Okora Mikir pu komatsi kipu? Kadokave pu abang ave. Non Okora Mikir pu itum kipu abang ke Assam government atum. Assam government atum ke Karbi Anglong a-political aphan ke Okora Mikir pusi atum mathabom, pubomlang. Ingno ke ningjeje, seta aning arlo ke Karbi atum a-political atum Okora pik, itum vi aling tame, klem aling tame pusi non ta itum klembomlo lapen itum Assam government ke paling ma itum klemre non, itum akhei abang ke, itum adet abang ke, itum viranglo. Lasi Okora Mikir pu ke itum Karbi Anglong political atum chokchedet thekthedet pusi itum Okora Mikir pu chot. Lasi Okora Mikir pu adim itum political party atum klem kedam chok ma chokche ma. Lasi Karbi Anglong district nangkeman cheng pen inherent subject. Atheke primary teacher lapen forest anatthu an abang ke atum pachoklem nang, pachedam nang pusi itum aphan jakong pilo. Seta non abang ke labangso inherent subject ta non ke avedet. Non ke avedetlo. Tangte lahai atum ke itum pudamte itum apower pavedetpo, lake Okora Mikir pule itum pute sita melo. Lapen adunthu ithan la menang, itum Karbi Anglong isi amen kachethang klong kevir epen amen do. Lake Langpi Dehangi Rural Bank. Karbi Langpi pute Karbi lo, Dehangi pute la ta Dimasa atum amen lo. La-an kejume amen lake mo mo ta virvelo pu amen biko aphi non aphi ke Assam Gramin Vikas pusi nang biko. Tangte lahai ta itum okora mikir pulo. Okora mikir le pupe asonte itum pini itum Langpi Dehangi pu amen si longbom yo. Sita pudike itum abangke okora pusi Langpi Dehangi puta amen avedetlo. Lapen non isi abang langdam menang, itum Karbi Anglong aphan Tiger Project, Animal Project, lahai itum aphan nangbipilo, non ke nangbipilo. Lasi labangso Tiger Project ke ilitum mo aphi sungpikji. Moning jongsi BJP kehailo le pute labangso Tiger Project ke isrikpikji. Kopiloma? Ajo laju la longle, rit pan longle, arlong pho longle pu alam itum klangji. Tangte itum labangso Tiger Project nangbikok alam ta ilitum ke, eta itum okora mikir apotsi itum la binangkoklo. Thekser asonte okora mi dak Karbi Anglong ke Tiger Project ta bibidetji pulo. Lapen isi abang dolang, itum Karbi akhei isi kacheraiji aphan, mane Sixth Schedule. Sixth Schedule pulote pul kopilo? Sakuri pi ta hei dak ke Sixth Schedule bang aphan pilongle. Pini longle nangbi sita, longle le bang nangrai ta, dak ke Sixth Schedule ya. Pu itum labangso kacheraikомji aphan ta itum Sixth Schedule nangpilo. Lasi labangso Sixth Schedule ta political leader atum abangke kopiloma puke bi-ong lake, chodorde lake, balak an kangtherlo pusi itum political leader atum ke lata pudet. Lapusi lahai keningje ta lahai ke okora alam lo lake. La Sixth Schedule si bi-ong chodorde pu pute lake okora alam lo lake. Lapuson thaksi itum Karbi Anglong aphanta edet kachiraikomji aphan, aru si jakong along aphansi Article 244A ta nangbipilo. Lasi labangso Article 244A ke itum longlok te itum ekhei ejakong, gutei police, army, ante te ipavar longlokji pulo. Sita nonke lata longthekthe. Ahemprek hang kaji dingpiklo, kaji ta dopiklo, pining pen an ningkan 30, ADC adin pen damlo pute ningkan 30 bak ta sisilo. Ilitum muchitoidun MP, MLA ta hemprek kehang ke neli karjulong ateng ke bota hini bala. Ningkan 30 chokdet pen aphi ha parliament along hemprek nangji puke bota hini bala. Ephong abang Jayanta Rongpi ningjelo. Lapen phongni abangke non do Amarsing Tisso ningjelo. Phongni bala ningkan 30 pen angbong itum parliament along hemprek hang alam ke lanvelang karjulong ke. Tangte itum kepusi hemprek kelongpo. Manipur adet nangte bang an parliament along tebut tengdut tengderder an le bang kelongle. Ephong ningje pirpo, choklo pupo ingsamri. Lata itum dan tam ong te itum Karbi atum ke lata isi kethekthe kachinine. La dokok pusi itum labangso Article 244A ta itum longdetlo. Lasi longle lapuson abangke. Hadak hangpik nangji, kadokave MP an pa control et, pakroi et pensi itum hemprek nangji. Lapusi itum thekde, phong hangpo ingsamri, phong hangpo ingsamri. Lapusi itum labangso hemprek ta itum longdetlo. Lapen itum langdam nang itum adui ahoi alam. Adui ahoi, adui ahoi alam le pute ilitum kapu, Nagaland nangpechot, Nugulaha nangpechot, anamasi itum ke Karbi Anglong abisar thek itum ke jutanglo. Itum asar Tuliram Ronghang piloji matha ke Nagaland athu ta hadak kopiloma solar project nangbilo. Pi pulo solar project nangbi ke adui ahoi pachiraikomji aphan pusi kemanglo. Lasi adui ahoi si la adui ahoi kachiraiji aphan le pute itum laso project le bite itum bipik nanglang. Golaghat ahoi ta binangpo, Nagaon ahoi ta binangpo, lapu-an lo. Seta adui ahoi kebi ke ilitum labangso project ting-ai nangnelo. Lasi lahai ta itum lang-et te itum adui ahoi sira thekeder apotsi itum ke kilu peleji pudet sitame lo. Lapen isi abang ke non song throk atum MOU chetoklo. Isi abang ke 10 seat, seat kep abang ke bikoklo. Lasi labangso seat kep kebi ke kopiloma itum Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum ke seat kep ke open for all lo. Hala seat krethrok abang nangtum reservation lo. Aning kecheparong si ari kechardep lang. Itum along ke reservation long-etlo komarli. Itum seat krethrok ke, seat kep ke lake open for all pusi Team Karbi Anglong atum abang ke aning keparonglo. Seta bang thekser thekser atum kaningje ke constituency ingkoi ra throk ta reserve lo. Lasi reserve lo pule pute itum ke chinine si seat kep ke open for all. Lasi seat open for all abang ke alangtum mathalo, ningkan pho throk ningkan kep ke itum thur nangji. Seta open seat, labangso seat ke mo nangchundetlo le pute ladak to ke pirtha project, pirtha factory, pirtha department an ke dak nangpi-etpo, mo itum ke chothai, itum ke dothai avelo. Lasi labangso seat kep kebiji ateng konatlo adim ke neli karjulong, angkrak pen karjulong ateng ke Bokajan district chebiji. Lasi Bokajan district kebi te kopiloma aphrang Nambor district ta dak biji pulo. Lasi non chundetlo. Lasi non labangso tin seat kep ke chundet. Lasi labangso seat kep abang kroikre pu ke ASDC atum ta pulo, ASDC, ML, Congress anta pulo. Kadokave MOU atum netum nangchekroidun. Seta lason abang ke kroikre pusi kadokave political asong nangkepudun. Seta itum Team Karbi Anglong ke kadokave MOU tok abang kroi, seta la seat kep abang ke itum chedonde pu ta alangtum ningje apot lake itum chunrekji. Lasi non ephong jongsi itum BJP hailo pute la seat kep ta itum ke kadokave itum pijokji thenglo. Lasi seat kep le pilo te lake mo pijo pijo ke bang pondetpo. Anke itum ke Hemprek ta itum, Hemprek ta itum hangthai avelo. Lasi non itum langdam-etlo te itum Karbi Anglong ke pijo pijo pen Tripura state asonsi itum kemanpo. Lapusi itum ke okra mikir pu chipudet ta melo. Lasi okra mikir komatlo ma, itum political atum aphansi non ke itum jongdam lok melo. Kadokave ke itum thekserlo, riserlo, itum puthai ave. Political aphansi. Seta pini arni ke itum APHLC dokok. J I Kathar nangkajap pen ajoksi pini arni ke Karbi Anglong ta kesep chot. Itum J I Kathar nangjar pen nangsi itum J I Kathar asong APHLC ave le pute itum seat kep ta chu pen chun-etlo. Lapen la Tiger project ta itum chu pen chun-etlo. Seta itum khangdun thip. Ako kadokave Karbi Anglong aphan ta non ponchayat si nangbiji pulo. Seta itum a-party abang kroidundedet. Lasi itum pini arni ke itum Karbi Anglong ke bosai ke itum APHLC dokok, itum asar J I Kathar nangja dokok apotsi itum Karbi Anglong lasi kesep chotlo. Itum lala ave te chu pen chun-etlo kadokave don marli atum. Lake nangtum ning chibi na. Lasi monit atum ningjelo ajahak atum ke BJP chevarun chot. Pi apotlo nangli BJP kedun ke? Oh, neli ke sar Tuliram Ronghang keklem kedam kimi ajoine si kedun. Nangtum ningje bomnon. Seta APHLC sa ave te itum Karbi Anglong ke Tiger project ta benang bi-etlo. Hala solar project tang bi-etlo. Has asa hala ponchayat tang bi-etlo. Seta itum APHLC dokok apotsi pini arni itum Karbi Anglong isi akejok vanlo don marli atum. La nangtum chibi pamine. Lasi itum haidetlo, APHLC haidetlo le pute itum ha Tiger project itum phriphunji. Hala panchayat ta itum phriphunji. Servan kep nang dopo. Lasi neli keningje dam alam kadokave laso okra mikir pu nangtum kadokave nangtum ning oilak tahailo. Seta neli pudam ateng abang ke mo phi pijo Karbi Anglong kevirdet akam an abang ke kevirdet aron pute itum okra mikir bomlang. Itum Hemprek chepalong nangpo. Hemprek chepalong nangpo, an ke itum yang ta, pini ke itum hem Okra Mikir pu itum hang helo. Lasi han pidolo, kardom.